a kì í mú oko lọ́nà ká sì mẹ́lẹ́ tẹ̀rù tọmọ ní bú ni. Òwe Yorùbá yìí a rí wípé Yorùbá fi ń kànyàn nílọ̀ tàbí kí a sọ wípé wọ́n fi ń gbàyàn níyànjú ni. Tí a bá ṣàkíyèsí tàbí ohun tí wọ́n sọ ń bẹ̀ yẹn, ohun tí wọ́n gbìyànjú láti sọ ni pé tí a bá rí ènìyàn tí ó ní oko ní ẹ̀bá ọ̀nà, ìyẹn ní ẹ̀gbẹ́ ọ̀nà níbi tí àwọn èèyàn gbà lọ tí wọ́n ń gbà bọ̀, tí wọ́n bẹ́ẹ̀ tí ò bá wá mójútó oko rẹ̀ tóko náà kún gbó, a rí pé kódà ẹni tó ya ọ̀lẹ, ẹni tí ò lè dáko tó bá gbà bẹ̀ kọjá yóò ní ẹ̀rí oko lámọ́ní ẹ̀bùkù rẹ̀ sì kún gbó. Àṣeyọ̀ ọ̀lẹ tó báyìí, bẹ́ẹ̀ sì ni òun náà kò lè ṣe tí tẹ́nìyẹn ṣe o. Ní Yorùbá gbọ́ pé a kì í mú oko lẹ́bàá ọ̀nà ká sì mẹ́lẹ́ tẹ̀rù tọmọ ní bú ni. Kí ni wọ́n wá gbìyànjú láti sọ ni wípé nígbà tí a bá wà láàrin ẹlẹ́gàn, nígbà tí a bá wà láàrin ọ̀pọ̀ ènìyàn, ká má ṣe hùwà ìbàjẹ́. Nígbà tí a bá wà láàrin ẹlẹ́gàn, ká gbìyànjú pẹ̀lú gbogbo agbára wa ká rí pé à ń ṣe ohun tí ó tọ́, ká sapá wa láti gbìyànjú dáadáa láti rí pé ohun tí à ń ṣe ó wà ní ìbámu bí ó ṣe yẹ kí a ṣe. Bí bẹ́ẹ̀ kọ́, kódà ẹni tí kò tó wanu sí ni lára yóò wanu sí ni lára. Yorùbá ní pé ọ̀pọ̀lọ́ tí ò tó nǹkan àwa máa ṣẹ́ gìrì sí ni lára. Bẹ́ẹ̀ ni tá a bá ti ṣe ohun tó yẹ ká ṣe, ohun tí yóò máa ṣẹlẹ̀ gan-an nù. Ní Yorùbá fi sọ wípé a kì í mú oko lọ́nà ká sì mẹ́lẹ́ tẹ̀rù tọmọ ní bú ni. Níbi tí ìwọ náà wà tó mọ̀ wípé láàrin àwọn ẹlẹ́gàn ni, níbi tó wà tó mọ̀ pé àwọn kan wá ṣubú rẹ ni, gbogbo agbára ló ní láti sà láti rí pé o ṣubú. Gbogbo agbára ló ní láti sà láti rí pé o dojú ti àwọn tán pẹ̀gẹ̀rẹ̀ pé kò lè ṣe é. Ẹ mọ̀ wò ó fẹ́ kú sọ́nà bí èéfín yìí. A rí i pé iṣẹ́ tí òwe yìí jẹ́ nìyẹn, àlàyé tí òwe yìí ṣe fún wa nìyẹn. A kì í lóko lọ́nà ká sì mẹ́lẹ́ tẹ̀rù tọmọ ní bú ni. Má hùwà tí ò dáa láàrin èèyàn, má hùwà ìmẹ́lẹ́ láàrin ojútáyé. Bí bẹ́ẹ̀ kọ́, ẹni tí kò tó sọ̀rọ̀ sí ni a sì máa sọ̀rọ̀ sí ni. Bí òwe tòní bó tún ṣe mọ̀ nù. Akínọlá Ọlámídé lèmi jẹ́, bàbá mi ló ń jẹ́ Àbíóyè. Títí ìgbà míì tá a tún fi pàdé ńkọ́, ire o. Please subscribe.